Okay. My people, una forgive me. If you carry woman from here, go meet yourself. Na only few people dey get luck o. Yeah. So many matter wey I don settle since I dey Germany and UK. These people, you be do am for better for worse. Say make una live together. But when the time reach, you go see this woman now wey you carry go there. Na different thing. Na different story you dey see o. E go drive you comot for house. Okay, make we come back now as an ambassador. Yes. Because they come back, how we take am go like we wan take am come back now. Yes. As an ambassador wey be say dey outside for Nigerian ambassador, wetin be that wey be say Nigerian man dey do wey you no like? A lot of things wey Nigerian man dey do. Wey you no like. Wey I no like. You never talk anyone. One, Nigerian man go go overseas. First of all, he go first of all remove that im culture wey e from dey come. He go forget am. Okay. So you suppose to sustain the culture. He suppose to sustain, and this time na you go dey see Nigerian man go dey embrace foreign culture. For me, as a Benin Edo man, even oyibo food, I no dey chop am. Na pounded yam. If they make pounded yam for you. E dey do owo. Eh? Owo. My favorite food. Okay. E dey make am. I show am. Okay. So I carry my culture. So I want advise all Nigerian people. Carry your culture, follow your body like your bag. Okay. Anywhere you go, you go dey show the people too, dey showcase yourself, say you be Igbo man, you be Benin man, you be Yoruba man. Okay. May I come to you, Mr. Ode? Mr. Ode, see, if you look at the issue of culture now, na be one thing wey be like say the thing dey fade, dey go. You understand? We go oyibo land, na their ways. Na im make you dey vex just now say na their ways, na their language we go dey speak. Our own language dey die, our culture dey die, and the rest. Even to wear our clothes sef na problem. We know say yes, say that weather cold o. You understand? To wear our clothes na problem. For you now, may I come to you now? Wetin you feel say we suppose to do to uphold our culture for there? Make I just talk one thing. I think 2016, I contested for president of Edo community in Germany. Okay. Though certain things happen, me I no fit enter. Some of my manifestos was to make sure Germany government, which I'm still doing now, for German government to recognize that Edo people are in a very large number in Germany. That we Edo people, we can influence election. Yeah. Because a lot of Positively too. Yeah, because a lot of us get paper to influence, to vote and influence election. That was my goal. And to make German recognize that Edo people has a very, very strong culture. And luckily enough now, I happen to be fighting now on the issue of, that is why I come to this country now anyway, on the issue of the artifacts repatriation. Okay. All our arts. Wey they carry comot that time. When oyibo come steal. No, wey they carry comot that time. No, because no be carry comot. I disagree with you. Stolen. Okay. They stole those things, them. Kill our people, commit war crime here, destroy our people, carry those things go oyibo land. We are fighting make we bring that thing back. So because of that now, that thing dey give me courage say that this kind thing go fit bring our culture back. Number two, which is, okay, it's supposed to be number one, na im be our language. Because me, I get one slogan wey I dey use dey tell everybody. So I fit talk am for big English o, make you no vex. If you lose your language, you lose your language, you lose your culture. If you lose your culture, you lose your identity. If you lose your identity, then nothing left for you, you be slave. Okay, may I come to you, Mr. Agawa, before we go leave here now, because na you go cap the whole thing for us and all of that. You don talk am say, yes, you see your guy tell us and say, even Nigerian food, you dey make am. Yes. Even owo, you dey make am. You dey fit dey eat Nigerian food? Yes, I love Nigerian food. I love Nigerian culture, particularly Benin culture. It's so rich. Okay. And I'm right behind Mr. Ode from the London side because I want them to return what they stole from you. Okay. They want to lend you something that was stolen. They can't lend you something that they took without your permission. She's talking about the Yeah, the The Benin, artifacts. the artifacts. I understand that. The artifacts. I love the culture. I wear attire. I'm trying to learn Edo as quickly as I can because it's such a beautiful thing and such a beautiful place. We just need your people to rise up and to be strong and to recognize that it's a culture that they should stand strong in. I'm British. The United Kingdom are very proud. Benin culture, Edo Kingdom should be the same. Okay. You hear wetin be say we talk. According to Mrs. Agawa, now, he say na own get load before they carry am for other people go carry am, whether you like am or not. Now, when you first struggle for your own thing, other people go struggle. You know what? We go leave this discussion for here first. We'll come back again just now because I get some three children. So two children wey be say I want to bring now. Make we see the way be say they speak this language. Whether true true wetin Mr. Ode dey talk, whether e hold water or not. Madam Agawa, thank you so so much. Thank you very much, sir. I thank you so so much. Thank you. Help me shake am, make you bring am back for me. Yeah. Thank you. Okay. We want just say quickly. Okay, we no get time, but time no be our friend. Okay, say the thing out here. Because of this, the promotion of Edo people, I come form one group wey be say all Edo professional for UK, they call am Like Minds. So in a way, Edo Like Minds. Edo Like Minds, to bring all the Edos all over the world together, so that we fit dey speak in one voice. Okay. Na Unu Edo. Na how you still talk am? Hilary, tell me for there. I go hear you know what? Na live program. Unu no Edo. Yes. We see. Hello, we'll take small break. We'll come back just now. No go anywhere. Stay with us. We would make sure. Hello there. My name is FX the Entertainer. And I'm here to introduce to you the first door-to-door delivery service in Benin City, Edo State, Nigeria. OrionExpress.com.ng. Guess what? Whether it's hotel bookings, airport pickups, food or drinks delivery, whatever delivery you want around Edo State, Nigeria, we'll get it to you at your doorstep. And it's very affordable. And of course, we are time conscious. Just go to www.orionexpress.com.ng and you'll be glad you did. I specially recommend it, and I know that you'll be glad when you go through our website. Our details are on your screen, and guess what? We would make sure that you smile at every delivery. www.orionexpress.com.ng. Have a good day. You know how we roll. Upaleke. It's Family Sound on the beat. Na the thing wey we know, we dey use dey hustle. No be the way we grow, we dey take dey live. If you know the way I go happy me, the way you dey hustle, na so I dey hustle. You start to dey do me. That's it, that's it. Hey. But listen, jealousy no go dey. Jealousy no go dey. No, no, no. If you no go pay you, pay you. Pay you, pay you. Gossiping no go pay you, pay you. See, for my grace is different from yours, and your grace is different from mine. My destiny, na be your own, oh. See, and I dey pray day and night, and I dey push night and day. For you and me, make we succeed, oh. Baba God, you dey see my heart, oh. If you wish me well, I go wish you well. That's all the matter be. Poopa, you go dey hail. Anytime you see me from my front, you go hail. Go for back, you go hate. Anytime you see me with my right, you dey vex. Jealousy no go pay you. Jealousy no go pay you, pay you. Bad belle no go pay you, pay you. Evil man no go pay you, pay you. See, see, now you worry go call police. When you see me with my designers, you got table even my matter. Na so you talk about Akata. Wetin I do? When I make you feel like you say, na me dey cause your own problem. Make you dey try to dey change your ways. Wetin I do? The matter dey be like reality. Why you dey talk like a gravity? Say my hustle no go pay. See, bad belle no go. Bad belle no go. Yeah. Aproko no go pay you. Lie, lie, oh. Bad belle no go pay you, pay you. The matter of language, that be what we go look now, and you go look and say, yes, you go dey imagine, say, people dey talk say our language, be like say dey die small, small. The only one be say we dey speak now na Oyibo language. Wetin come happen to our Edo language and all of that? Why some of us no dey speak our language? You go make e be say we hide our face for shame. Sake of say people dem wey be like say they no even be our us here, so to speak, they dey speak our language. pass us. I get some family, one family here, the Ode family, Ode Adasi family, and they dey speak the language because na Ode wey be say na Benin man, he insist say his children, his family must learn his language so that his roots no go lost. Mr. Ode is still there with us. Welcome again, as I go tell you. Thank you. We get Mrs. Ode here. I greet you, madam. Good morning. Good morning. I know say e go hard you to speak. I go speak Pidgin English for you. You fit manage hear am, make you manage understand am. You fit speak your language, no wahala. Because I know say you na English person you be. I get one beautiful girl. What you wear? Nusakai. Nusakai. Oviedo here. Oviedo here. Yeah. Okay. You see, whether we like am or not, these children dey speak Benin and they go speak am make you know say yes, say wetin I dey talk. What anyway? Inomase. Okay. Yeah, they even get Benin name. I'll find out how you dey feel, madam, say your children na Benin name that they answer. They don dey answer English name. We have four children. Okay. And all four children only have the Bini name. Okay. Omoifo. Okay. Osamoyi. Okay. Nosakhai. Nomasa. Don't you feel that, you know, they feel say your own language now, they no answer your own language, they no take your language name. You no feel bad about that one? No. Why? Okay. But Nosakhai, Nosa, what does your name mean? What God said. What God said. Okay. Is that not more important than, I don't know? Okay. And every other name that you have, maybe when you no get meaning. Okay. May I come you, Mr. Ode, why you decide to teach your children this language, your Benin language? Like I said before, me, I love my language. And God come help me, give me a woman who from the beginning said she want make the children relate to the root where they came from. Okay. So then we now decided, okay, if our children is born, we'll give them Benin names. Benin name. So their name now really is Nosakhai Ode Anderson. That is already there as English. Okay. So we have to carry the name along. Edo name. So that's what we do. And then she have to learn how to cook all our food because we just decided, say inside our flat should be Benin City. Okay. So when we leave our flat, go outside, we are in Germany. Okay. But when we are inside, we are in Benin. What meet is Edo? Where's Edo? Okay, Zedo ni on ya. Okay. How to tell her that? Are you supposed to tell me all these things? So where we say this thing? That is it. Okay. Alphabet. Okay, can you the Benin A B C D to Z? You go fit talk am for Benin. No, not A B C, A B D. Okay, A B D. You fit talk. Na be A B C D now. Okay. So A B C D na be English own. Yeah. For Benin, you go fit talk A B C D for Benin. Okay, here, man, hear you. A B D E F G. L, L, A B D, A B D, A B D. A B C. Is that what she said? A B D E F G H I K L M N O P R S T U V W X Y Z. Okay. I don't know what I go ask this girl now. Can you fit sing for Benin for me? Yeah. Can you sing in Edo? Yeah. Okay. Do a song. Uki na bana o, tara ibe yete, uki e ui we yada o, tamu kwa yete. Ile. Let it come out. Let me hear you. Okay, we're going swear then. Okay, swear, swear, swear. Okay, the two of you should sing it together. Uki na bana o, tama ibe yete, uki This language, right, when we dey speak so, na to make the language make e no lost. Make e no die, yeah. Make e no die, and the rest. You don dey here as a white person, and you don come Nigeria, you don come see where your husband from come. Na your root. Wetin you don learn from inside? Wetin you don learn about a Benin man? About Bini man or Bini culture? Benin culture, Benin man, Benin culture. We went to the Oba's palace and we went and saw a Enogie as well. Okay, we went and see Enogie of Yeah. Okay, okay. As well. And so we learned about your culture. The children can say, Oba Atokpe. Oba Atokpe. Ise. Wetin? Oba Atokpe. Ise. So, how do you feel? You dey feel happy now? See yourself Yeah, of course now. The children belong. The children are Bini. Okay. They're part Bini, they're part British, they're part German. Okay. The children belong to the city. Okay. It's good. Okay. Or not? Very good. So if I wan ask you now, Mr. Ode, this language wey you see you dey teach your children now, because before we know wetin dey happen, they be girls. This ones they be girls inside. Before we know wetin dey go happen and they go marry and all that. Wetin you go want make they do? You no go want make they still push that same language down the line too? As you can see now, as I said, I've been campaigning for this Edo language. Every time I come, I even come to your show radio, here, yeah, on radio to talk. Every time in Nigeria, talk to Benin people the importance of that their language, that our language, make e no die. Okay. That is number one. Number two, like my son, anytime I come, I will bring am, you go see am. Na tall man, almost 2 meter now. Okay. That man, we dey talk Benin like normal Benin. Okay. So when I bring them, as I bring them, so dem go develop the interest. Okay. So when we reach now, we will improve on that interest. Because if I look your children hair now, you say na Benin person. Yeah, exactly. So you understand? Yeah, we want them to carry this one because their school now, people will begin ask questions. Why, why, why? Then dem go begin tell them they na Benin. I tell you one thing quick, quick, my brother. When my daughter and my son came 2017, when we reach, one woman begin tell the class, their teacher, say hunger dey kill people for Africa. They no get food, they no get cloth, then they sick, then they do this. My daughter stood up, say, "Madam, you lie." Okay. Say, "Me, I go there." Say, "For my papa side, oh, food dey, everything dey. Na wetin I see." The woman come apologize, say e dey sorry, oh, say e never reach Africa before. Okay. So na wetin they tell am. Wetin they tell am. So now my daughter come say that thing wey they tell you, e no correct. Okay. So as I dey bring them, they come Benin, make dem dey learn the language, learn the language, learn the culture. Learn the culture. We go visit a museum for Ring Road. As he said, we go visit His Royal Highness the Enogie of Use. But I no go see Omonoba. And the thing be say, I never know the route to go see Omonoba. Okay. I don talk to. But na reach palace. We just go view palace. Na no enter inside. We no enter inside. Ah, you for that thing, we enter inside palace, enter the compound. Compound, oh. We no go enter inside, go see our noble king. But I think maybe e dey hear me now. This thing dey for my friend hand, the commissioner of art and culture, Ero. Because it's just that the hand tight now because very full, because of this national, yeah. So I go work with am. Okay. Maybe when I come back, I go make sure I work with am, even for the artifacts and try to improve Edo culture. I go work with am well well. Make Okay, before we go comot now, you go tell am again because na you be Benin man. Tell am make he tell you on that thing for Benin. They don't know. Okay. Where I think in one, two, three, we do. Okay. Whatever we can call where them. Okay. Owo, eva, eha, ine, ise, eha, iyo, en, i, ikpe, owo, iwi, eva. Okay, Osebiri, Osebiri, Osebiri. It's okay. So I'm not sure say I need any other move. Mr. Ode, I want to thank you so, so much. I mean, anywhere you say you dey go, make you dey help us dey spread this our culture. Spread the good message. Say, yes, say, as ambassador, our language no supposed to die. You understand me? So then, thank you so, so much. Well, thank you. Okay, Maya, speak your language, and thank you so, so much for coming. Danke. Okay, and I say Wesi Kakobon. Wesi. Just like I, thank you so much. Okay, okay, okay. Let's do it like this. So, no, no, before, I listen, now this one be the last. Now it's supposed to be the first. Okay. Eh? How you say they greet for Benin? How do you greet? Okay, we are told that the, when you wake up in the morning. Lamugu. Oh, well, Lamugu. Ah, where were you? Lamugu, Kekewen, Abuwa. Oh, Kekewen Abuwa. Yeah, because he's coming. Anyway, I think we go end this thing. We go talk again for this matter. Anytime we see, say Mr. Ode come, we go make sure say we draw and come make it talk to us. But no go anywhere. We'll just take small break. We'll come back again. Thank you so, so much, Mr. Hai. Thank you. Thank you, madam. Global warming is real. You have seen the destruction of lives and property as a result of incessant flooding. Make the environment a conducive place for all to live in. Stop polluting the environment. Protect the environment today. This message is brought to you courtesy independent television and radio. Killer, killer. When the gbedu dey enter body. Thing wey dey piss me off now wey I wan talk, I go use your platform talk this thing. If I talk am here, no go finish. So more of one program, I go expose everybody. On a Saturday morning, that's the exact feel you get as you tune in to the Saturday Show with your host to the most, Sydney Shocker on ITV. Able God, able God, shower your blessings on this Melissa. Hey, she wan drive Bentley. Able God. What about the place I was speaking about so much grace? Nobody heard that part. 8 a.m. Never you miss out. Sydney Shocker, man, you been holding it down for ages, man. Keep listening to Sydney Shocker. You understand? We'll shock you. Come on, let go high tension. Believe the voltage, you dey shock o. West. Imogosi. Last born. Wake up. Imakweba isi abịa. Ima the one on the beat. Ọkwa ịnọkwa. Say my mama. Imakweba isi abịa. Say my lelelele. Asaba Nkolo. Egwu anyị ji bido. I be hustling every day by day. Praying for my success every day by day. Baba God will never lead me astray. Send out the rain, send out the rain. Eba welem dio, eba welem dio, eba welem dio, eba welem dio, kanacho. Eba welem dio, eba welem dio, eba welem dio, eba welem dio, kanacho. I be hustling every day by day, praying for my success every day by day. Baba God will never lead me astray. Send out the rain, send out the rain. Echeke malo nyembu. Ọ bụ mụ bụ Ima Nwogosi. I see. Abụ nwa oyibo kwe. Anyị asabụ oketa nsị. Papa kara na nke a. Ije nwa oyibo kwe. Ejela obodo oyibo n'oge gara aga. Ọkpọkụ makịtị ọkpọkụ ji welu n'otite 1000 times. Chimo, ga-eji ihe mụ ka m na-akpali. Gwa m ife m ga-eme. Na-ekwe n'ụlọ ọrụ na nke dị na Lagos na o nwere nke nọdụ. Ọ bụ gịnị kpatara ya? Local Marine and Town Council and all PWD, they will finish my house. Eba welem dio, eba welem dio, eba welem dio, eba welem dio, ya kanacho. Eba welem dio, eba welem dio, eba welem dio, eba welem dio, ya kanacho. I be hustling every day by day, praying for my success every day by day. Baba God will never lead me astray. Send out the rain, send out the rain. I be hustling every day by day, praying for my success every day by day. Baba God will never lead me astray. Send out the rain, send out the rain. Last born, wicked. Baba God, I dey pray to you. For the things you dey do, I dey thank you. For blessing my family and blessing me too. My Baba God, I dey pray to you. For the things you dey do, I dey thank you. For blessing my family and blessing me too. I say, Mama used to tell me, Papa used to tell me, Mama used to tell me, you don't need to worry. The sky will be your limit someday. Every night and day, I dey try. Bad belle people wanna see tears from my eyes. Try. Every day. Hey. Whoa, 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 whoa. Imakweba isi abịa. Imakweba isi abịa. Imakweba isi abịa. Hey. Eba welem. Oh, eba welem. Eba welem. Ya ka m na-achọ. Eba welem dio. Eba welem dio. Eba welem dio. Eba welem dio. Ya ka m na-achọ. Eba welem dio. Eba welem dio. Eba welem dio. Eba welem dio. Ya ka m na-achọ. I be hustling every day by day. Praying for my success every day by day. Baba God will never lead me astray. Send out the rain, send out the rain. I be hustling every day by day. Praying for my success every day by day. Baba God will never lead me astray. Richard didn't want to die, but he couldn't stop himself. The collision with the car didn't kill him, but he wasn't wearing a seatbelt, so he continued on his journey. When he hit the inside of the car, that didn't kill him either. But his internal organs carried on travelling until they hit his rib cage, and his lungs were punctured, and the main artery from his heart was torn. And that's what killed Richard. Welcome again at the program Today Waka. Good morning from Benin. Ima Akpololo, you see one thing wey be say we dey talk. Whether we like am, languages dey go into extinction. You understand? We no dey fit dey speak our language. If we no fit speak our language, how we wan take give am to our children? How we no fit give am to our children? Dem no get where dem for learn am. I think we no dey speak our language for schools. We no dey speak am for our house. Straighten am, make we straighten am. Na we here in the South South, na we go say our language don dey go extinction. No be our mother brothers from the north, and no be our brothers from the east, west, east. And even the east sef. And no be our brothers from the west. Exactly. Na we here, Edo, Benin, Urhobo, all those, Isoko. No, Isoko no dey do am. Okay, dem dey try. Why I dey talk am? When I dey talk so, well, no, these people, you hardly see, with all due respect, sir, say you see an Isoko man, for instance, say he go another place, say neither, no, the man no go talk. No, he no look back, of course. Yes. That na, I don see that practical experience. But I know say, at least I start with my own. E get where you go go. I don speak Isoko to To somebody, Isoko man for inside bank. To wey face. At last, me go, I say, "How are you?" Okay. And some people dey wey be say I talk another time, say, "How are you?" You get some people wey be say you go even speak Benin for. You understand? I dey take am round. I dey take am round. Wait, I dey come. Okay. E get one Benin man for this our state. He was a former GMD of one big oil company. My brother, you can't speak. You no be that man say e get one nickname they call Egiawo. Egiawo, yes, yeah. You speak Benin for am, you're in trouble. Na problem. You speak Benin for am, you're in problem. Na problem. But so I go like, thank God say this our people come. I go beg our royal father make he make am in a way say some of our brothers and big sons of Edo, mostly Benin, wey dey outside, wey dey top top places, make dem look am as something wey be say dem go carry for head, just like this our brother wey come say we dey teach him children how to teach all those oyibo children how to speak Benin. Make e do am like that. I never see am. I shock one day. You see the relationship between Nigeria and China. Yes. See the thing dey expand. I shock when I see for social media, Chinese people They speak Benin. For Lagos, no, for Lagos, they teach them Hausa, teach them Yoruba, and teach them Igbo. Yes. These Chinese people wey I talk now, they're over 30. They put them for one classroom. They get two people, one Chinaman and one Nigerian. They teach them this language because they know say yes, say na way to come here, come do business and the rest. You must learn how to speak this If a foreigner is coming to your place, get to learn your language. Why can't we get the same interest to even we ourselves to learn the language? I see one documentary, a Yoruba woman came from, sorry, an English woman came from UK. She learnt the language there. Say she work out how they go IT here. Say work out do practical experience for here. Of course. Now she come here, come dey speak the language. You enter town, you enter road, you enter market, you come dey speak Yoruba for Yoruba people there. They come dey speak English for her. That woman come dey say, you come speak Yoruba. I come say speak English. Come say, don't go there. If I want to speak my language, you cannot speak it with me. With me. You understand? So we are speaking Yoruba. So let's speak Yoruba together. Speak your You understand? Language, yes. So if na dem dey tell us, make we speak our language, we don't fit speak our language. Yes. Where e leave us? Na shame. So, Na shame. Na so shame, for me to echo that point, even if we dey talk about language, make we take am to where the thing for start. Number one, some of us, we no dey teach our children our language. Even to greet. Even to greet. Good morning, Daddy. Good morning, Daddy. The only respect that daddy Some people, they dey proud, we dey take as pride now to say our children don't sabi our language or we no sabi speak our language wey e no suppose to be. But where we concentrate on, na im be this I tell you so. And go in, they greet there say you just greet that first greeting, greet second greeting, assalamu alaikum, assalamu alaikum salam, come talk blah, blah, blah. They take it as their own. They don accept you. Yes. Be that one. Then Yoruba, if you mostly Ibadan that time, all those people wey dey go for youth service then, even for market, we come dey learn those, bẹ́ẹ̀ni, bẹ́ẹ̀ni, you go come talk, bẹ́ẹ̀ni, bẹ́ẹ̀ni. They wan dey draw you closer. What I'm trying to say is, but we in the South South, mostly in the South South, lingua franca. Yes, mostly in the South South. If we dey say people no dey speak language, na we in the South South. Na im dey affect. Na we start am, na we dey practice am, na we dey take am as pride. Okay. I greet one professor inside Uniben here with my native greeting. Na Benin man. Benin, I know say na Benin man. No, I dey na Benin man. Of course, na Benin man. I greet am. You know wetin he tell me? He say, "Are you in your village here? Is this your village? What's your problem?" Okay. Now I tell am, "Sorry, sir." And for that single action wey he just display, I comot for your office. And I say, "Sir, there's no way I can further communicate with you because I thought say because as you dey now, you don reach that level wey be say na you dey help us dey spread the language, say make all of us dey speak our language. I greet you with my local dialect now. You say whether I dey my village. You see, I say, I go tell you, na back we dey go." I go tell you of one true life experience of one person. The man dey work for budget department for government house. He come get one Doctor Idode. You know, na Etsako man. This man dey work with am. You understand? When you see the way they wan bring am come, say make they work with am, they dey work together. They dey speak the language to the man. You know, they communicate well with am. You know? So after he don speak am, because he look am say yes, na department e dey. Directorate of Budget and Planning, then na DGs dem dey get. Now I bring am come say make e dey there. But the man wasn't speaking the language. So he come look the guy, come say, ah, after that kind of a month plus, come say, oh, but like say me and you no fit work together. But no vex. He remove the person comot for there, go put am for another department. They bring another person come there. No be say they promote this thing. According to wetin the man, wetin the guy say, because the guy dey narrate experience to me. He say wetin dey say, the man tell am say, yes, say he need to dey speak this language to dey communicate so that things go dey work, so that the language then, that the language no go, I'm talking about over 25 years ago, so that the language no go go into extinction. Then the man was thinking that time, this language will go into extinction then, let alone now and everything. Yes. In this case now, because na only we don pick all the holes, pick the faults. The man, what do you feel say we go do to make sure say our language is not lost? It's a very simple thing. Like we used to talk. When we talk from here finish, go practicalize am in action. Okay. You understand? And make people too, when they watch, make we begin to dey get this thing right. If person speak Benin for you and you're a Benin man, why you no respond? That will not make anything. Even if you know, even if you come your office say you wan come ask for favour, that will not mean say you go grant am favour. Tell am say, If you wan grant favour, grant am. I see one girl that day, I ask am, I dey speak Benin, dey speak Benin, dey answer me. Now say you no dey shame. You no be Benin. I be Urhobo man. Urhobo man, me dey speak Benin give you. I dey speak Benin for you, dey follow me, dey speak English. Dey form. So, see my hand now. You think say yes, wetin, wetin you say I dey find for your hand, for your body? That's what I'm saying. But this is a bad guy there against you, eh? No. Okay, now but no, I'm only telling you, it was an office. Yes. If somebody is trying to speak your language for you, you be excited. Yes. Even in church, everywhere, say it with pride. No be the one wey say person go speak your language for you, come be like say, even to the extent that our children, we dey call them off. Man. Joins members of the public to be fully involved in the various historical events on Sunday, 20th October 2019, at the Palace, Benin City, from 10 o'clock in the morning. As we turn to other stories now, the federal government and organized labor have reached an agreement on the implementation of the new minimum wage after 3 days of meetings ran through night and ended in the early hours of mornings. At a meeting which lasted around 7 p.m. yesterday and ended at about 2 a.m. today, both sides finally agreed on the percentage increase for grade levels 7 to 17. The adjustments for the various wage structures were scheduled to be grade level 7, 23%, levels 8, 20%, levels 9, 19%, levels 10 to 14, 16%, and levels 15 to 17, 14%. The meeting also increased the salaries of military and paramilitary officers, but the percentages were kept confidential. According to the Minister of Labour and Employment, Dr. Chris Ngige, the details of the increase will be communicated to the military and paramilitary organizations through the appropriate channel. Dr. Ngige expects the adjustments to be implemented immediately. The Minister of Labour and Employment for States, Mr. Festus Keyamo, had first tweeted about a breakthrough in the talks around 10 p.m. yesterday. That's a wrap on the news at this time. We appreciate you watching. I'm back here at noon with the world news. I'm Uyi Agumofwebe. Good morning. Independent television, certainly the best. Spread your body, put it up on me. EA Entertainment. Pray. Keys on the beat, yo. Spread your body, put it up on me. She calls me Teasy. Fún mi ní méjì méjì. Lọ́wọ́ kan méjì méjì. My girl, don't be lazy. Na me go give you méjì. Say, fún mi ní méjì méjì. Lọ́wọ́ kan méjì méjì. My girl, don't be lazy. Na me go give you méjì. Say, fine girl, I'm be now. 'Cause you fine, you dey do yangam now. Yeah, yeah, yeah. I know you want me now. See, I get the money, dada, don't you dull me now. Yeah, yeah. See, my fatty bum bum. Money go shake your bum bum. I'll take you to London. You know say I be young Alaji, you see. Party my fatty bum bum. Money go shake your bum bum. I'll take you to London. You know say I be young Alaji. Méjì méjì. Lọ́wọ́ kan méjì méjì. My girl, don't be lazy. Na me go give you méjì. Say, fún mi ní méjì méjì. Lọ́wọ́ kan méjì méjì. My girl, don't be lazy. Na me go give you méjì. Ọmọge, listen well. I go scatter your brain with money tó bá farabalẹ̀. Yo, yo. Me, I no dey kiss and tell. I go scatter your brain with money if you do me well. If you do me well, yeah. See, party my fatty bum bum. Money go shake your bum bum. I'll take you to London. You know say I be young Alaji, you see. Party my fatty bum bum. Money go shake your bum bum. We don dey for the last lap of the program now. Good morning from Benin. But we go look one matter. This period of time, this long stretch of 1 month, na be World Cancer Month. Whether you like am or not. And this thing na one thing wey be like say na killer. E dey remove people, e dey take people life well well. And e dey come up with both men and women get different different type of cancer. If you get cancer of the head, cancer of the breast, cancer of different different things. But the one wey come dey common pass na im be cancer of the breast. We get somebody wey be say e talk to us here, our sister, all the time now we dey call am, wey be say come to health matter. Make I show you her face now. Make you see her face, make you know who I dey talk. You don see her face now. I greet you. Welcome, madam. Oga, good morning. Good morning. You go introduce yourself to the people. I'm Roslyn Odiase. Okay. You dey come from Ireka. From Ireka. Okay. I'm so concerned about our health. No, no, we no dey speak grammar here. You go bring another. But make I ask you the question I wan ask you now. This na the time for our health matter, the month of breast cancer. Yes. I wan ask you this question. Wetin dey really cause breast cancer among women? Breast cancer among women na one disease wey be say sometimes e go fit dey your lineage. Okay. Sometimes maybe wetin we dey eat or the environment. Where we dey. Because una know say this world wey we dey so, there are many area where we dey contact different diseases. But breast cancer, like all other cancer, Dem go talk say you go fit, but this one like breast cancer now be say if e dey, but the only thing wey make people dey fit dey know say dem get am. Na that area dey come. How person go take know as a woman say e get breast cancer? Okay, how you go take know? Like I dey tell people now say, if like 10 years ago or when you grew up, your mama go tell you say, ah, one of my grandmother, that's my mom, your own mama go dey tell you say, my grandmother, ah, na cancer na him kill am. Na him kill am. And that my aunty wey come travel go America, na cancer kill am. Ah, and right now, they don diagnose say your mama still get cancer. Breast cancer. Breast cancer. Then you yourself, you go now start to dey think say, ah, that is why when you go for early screening, no talk say e never happen to you. Women dey supposed to go for screening of this breast cancer. It's very easy. You can just go to any primary health care center. Then they go tell you how you go to. There is an even easy way that you can. You go fit do am by yourself. You go fit do am by yourself. And when you come detect something very, very unusual, like you can do your breast like this. You go be like say you dey take hand, dey check am. Just dey check am like this. You can do it like this. So if you come discover unusual things like that, Like wetin dey talk, something lumps, strong. Yes, okay. Something like lump. Or when you do am like this, e strong like that, and you feel the pain small. You do am. Then you go and see the, then you go to public health center. Then you, where they just say you want to come for screening. Okay. Because the fact here about breast cancer be say the thing dey kill. Okay. But you can. If person don notice at that time, yes. Wetin go come happen? Dem dey drink medicine put, or maybe the doctor will now start to control, you monitor it, and they start to take care of you. Okay. You no dey kill like that, but now when late detection. Okay. When the thing don pass. Don pass, be careful. Be careful. Na there the thing no no good again. Okay, but I wan find out for one thing. A case like you talk now, the woman examine her breast. Yes. He come discover say one small lump dey somewhere. Yes. The thing strong. Unusual, yes. Unusual. This na wetin you no dey see before. You come see am, see the thing small. Yes. You run go meet doctor and the rest. Wetin dey go happen? They go remove am that time, abi na wetin? E get as they go, e go dey under control. Okay. E go dey under control. Na the woman and the doctor, na dem go dey talk this time around. So dem go just put am for line. So dem go dey, which means e go know how to manage am. Okay. Because early detection saves life. Okay. The only thing wey we dey Okay, carry on. The only thing wey we dey beg people for be say, like as I always say, if you don't do something, you will not know. If you don't go for screening, you will not know. If you don't do test, you will not know. If you don't do scan, anything about our health. Like there was a day I went to somewhere, somebody say, "Come and, Mami Reka, come and help me to come and join your voice so that this our women market." It was there when I was talking to women market, one woman came to me. He said, "This your mouth." He said, "Dem dey hear cancer for your mouth. Dem dey hear HIV for your mouth. Wait, everything Baba say." I say, "No, madam." Later, I say, "Abeg, this thing wey you dey tell us so, na better thing o. We all go dey go." So the truth about this month now, breast awareness month, Okay. is just to tell people, say, especially women. Especially women. And don't mind it that it's because your breast is not big. No. Because some of us, when we were young, we were having it in mind that, ah, it is only when you have big breasts that you can get breast cancer. You can get, no. All you have to do, you must go for the screening. Okay, and that self-examination is very, very self, and by the time you notice something unusual, then you see the doctor. Okay, make I come to this other one. We don see something e go don bad sotey they go cut am comot. Yes. You understand? Yeah. That one be say they cut am comot. Why they dey cut am comot? Wetin make dem dey cut am comot be say that cells, they say e dey quick quick dey multiply. Okay. So if dem no cut am, e go enter the other one. Okay. So that is why dem dey just, when they don see, when the doctors, that is why na doctors go know say, ah, this thing don become, e don become, don become bad. Don become bad. When e don reach that stage, but before that stage, women, we should not allow things to get to certain stage. Okay, but if they quick know, if they quick know, they no go cut am. They no go dey, e go dey manage am. Okay. E go dey manage am. But you no go call grow to the one come call cancer. No come reach that rate wey go come be say dem wan cut am. Na to cut am. There's no other way. Don reach stage one. But that kind stage wey dem do am, dem fit do am, pain no go dey again and the rest. Yes, that stage one, dem go fit take care of am. Okay. Doctors go fit do that. So all you just need to do, like this month now, this is awareness month, and this is why you see me wearing pink, because to create awareness. Awareness, say make women, because we have other types of cancer, but breast cancer na for this month. Okay, I want to find out from you now. If dem no do am now, e enter breast. The breast cancer, e dey kill? Breast cancer dey kill more than 40, about 40 Nigerians every day. It kills. But remember, this cancer matter na all over the world. Okay. So for Nigeria alone, e dey kill. E dey kill many women every day. Every day. Every day. Okay. And remember, this breast cancer, when you go for early detection, for any cancer at all, every year, they discover over 100,000. Detect it. Okay, of different kind of Over 100 different types of cancer. And out of this, about 80 dey die. 80,000 dey die because they no quick, and some of them, when you go see am, you go do am like this, go dey take, don't self medication. Self-medication is not all that you need. You can go to UBTH. They should tell you what you need. You go to UBTH. And not for you to do to the type drug. Yes, don't go and be taking, like I always say, Panadol no be groundnut. Go to UBTH, go to specialist hospital, and other hospitals where they can just tell you, because once you go to, if you want to start, you start from a public health center. Na there, when they don do, just see any of the nurses there, the qualified nurses there, they are all there. Tell them, say, see, where you, they go tell you. When they don see am, yeah, they do am like this, they go write some drugs. Paper for you. Na from there they go refer you to doctor there. From there, na from there they go pick am up. But if you just see something like that, say, ah, no be my portion. Because when you go go, Because most of us, anything we dey faith am, we say, when we go just we say, God forbid, God forbid. That is what I beg. I dey beg our women. Anything you go tell them, you go say, God forbid, no be my portion. Like this cancer, breast cancer of a thing now. There are some family, it's not even there. But you can start say, let me take care with what I'm hearing. Some of them, it has already taken about six, seven people in that family. So you don't have to wait. Okay, you don dey tell us now, make we no wait, make e be our portion or not. Nobody wey be portion say na breast cancer na e be say e be. Our sister Rosalie Odiase don tell us say, as a woman, check your breast, even your own self-examination dey. Yes. E don tell us say you do your self-examination. If you notice anything unusual around your breast area as a woman, go and see your doctor, then he go advise you. He tell us say go to government hospitals, he call UBTH, he call Central Hospital, he call Obasanjo. Go to that place, they go tell you how e go be, they go give you drugs. No do self-medication. I never hear before say Panadol or those medicine, e say no be groundnut. Wey be say you go just dey chop like that. So make you no do am like that. This na the month of breast awareness month. So I want to beg all of us dem, make e be say you do am. So our sister Rosalie Odiase, thank you so, so much. Thank you, my oga. All this work wey be say you dey do, continue to dey help us dey spread this good news. Yes. So as all of us go dey very careful, because they tell us say if you lost everything, you no lost too much. But if you lost your head, you lost everything. Even WHO, you know say when this cancer don really enter, don dey kill people, it's called say 75 to 2000. The life wey cancer don claim. E too plenty. Mo no talk am here. E too plenty. I mean, people no go dey fear. Thank you so you come for our program. God bless you. The program today, the one be part program, Emmanuel, thank you. Hilary Ojo, thank you. Victor Eriwo, thank you so, so much. Our people, the one be say you come, or you born, you speak Edo, we thank una so, so much. Una continue to dey do ambassadors. The speaker is making no. My name na Thomas. We go see next week. Don't forget what we dey talk. You do am well, better pass say you talk am well. Una good morning. STV, still the best. Test different original and high quality wine. Sharp sharp for cheap money. Cross Rock Market. Na you dey reign now as you dey go number 1 Kerele by then 11 road by inside Benin City. Price. They call of now wey dey go on the for Nigerian wine, big more high tax, big abeg, go to obodo test. You do well for this denomination wey you don bring for plenty for special churches or now you call the come of number 6 college for Benin or call we number 0803 44 512 or 054. King Gata and the motor take over. This one here say we don our gas plant come where everything no more to come and buy gas. And gas next say one show with our gas plant come where everybody fit reach am. Our gas na correct original. When dem fit am well, fit buy am or even fit rent, we sell am for you. This one tori o, who never hear. And the new cooking gas don sit down on top and we dey give our customers and